So, willkommen zurück bei GTA. So, schauen mer mal, was mer so machen heit. Wo san mer denn, in Fort Carson? Oder Carson? Ja. Gut, da haben mer uns zuletzt das Haus gekauft. So, jetzt werden mer erst einmal was zum Fahren besorgen. Haben mer da irgendwas? Net. Haben mer was. So, was zum Fahren haben mer. Und jetzt werden mer mal, pass auf, wo fahren mer denn hin? So, wir sind da unten. Das kann mer weg tun. Und wir müssen im Grunde wieder um nach, wie heißt's denn? Las Venturas. Genau, da fahren mer hin. Oder? Wo san mer denn? Da müssen mer her. Genau. Gut, da fahren mer hin. Ja, was soll ich erzählen? Also GTA machen mer jetzt schon eine Zeit lang, ne? Das zieht sich schon ein bissel hin. Und das ist das nächste Projekt, was ich abschließen möchte. Also da muss ich etwas mehr aufnehmen. Und, weiß nicht, eventuell Doppelfolgen raushauen. Damit mer mal das beenden, weil das dauert mir schon zu lang. Das war bei Gothic auch der Fall. Denn ich möchte schließlich was Neues auch wieder anfangen. So, was haben mer denn da? Was ist denn da los? Hör auf da. Ja, dann schauen mer ein bissel an. Jetzt hat uns zerlegt. Was ist denn das da unten? Ich glaube, ich mag den mal ausprobieren. Pass auf. Gehen mer mal raus. Und da haben mer, wie heißt das Ding? So, wo Autos raufkommen. Kann ich den bewegen? Scheinbar nicht. Gut. Jetzt müssen mer, Moment, da mal. You idiot! Oder, Moment mal, nehmen mer den da. Denn ich hab noch was zum Erzählen. Moment, ich mag das Auto haben. So. Gut, wir fahren jetzt einmal da um, oder? Shit! Hey, get that thing out of the road. Da geht's halt einmal weg da. Da war's nach links. Können wir da nach rechts auch fahren? Muss ich mal auf Karten schauen. Ja, da fahren mer einen kleinen Umweg. Gut, können mer eh fahren, weil ich hab ja was zum Erzählen. Und ich hab mir diesmal nicht mal, letztes Mal hab ich noch gesagt, ich bereit mir ein Thema vor. Hab ich mir aber gar nicht vorbereiten müssen, denn mir ist einfach so mal was passiert. Und zwar haben wir, ja gut, wir haben ja bei GTA einmal mit der Polizei zum tun, ne? Und jetzt hab ich zuletzt so persönlich auch was mit der Polizei zum tun gehabt. Und zwar bin ich da, ja, mitten auf der Straße kontrolliert worden. Und zwar mittlerweile das dritte Mal innerhalb von ein paar Jahren. Und dann haben die halt so, ja, im Vorbeifahren haben so den Verdacht gehegt, dass ich als Heavy Metal Fan eventuell was mit Drogen zum tun hab. Und dann haben sie mich da untersucht, ja. Und ja, ich weiß nicht, also sie haben gesagt Personenkontrolle, aber durchsucht haben sie irgendwie alles, also Rucksack und Geldbeutel. Das war schon ein bissel komisch, da kommst du davor eigentlich wie so ein Verbrecher und hast eigentlich nichts angestellt. Weil ich hab mit Drogen nie was zum tun gehabt oder sowas, das interessiert mich gar nicht. Aber die haben tatsächlich nach Drogen gesucht. Und waren letztendlich, glaub ich, waren sie enttäuscht, weil sie einfach nix gefunden haben. Und ich hab auch so auch nie was zum tun gehabt mit denen. Und mit der Polizei auch nicht. Tja, und dann haben sie einfach mich durchsucht und nix gefunden. Das war dann irgendwie, das war auf jeden Fall was Komisches, war ein komisches Erlebnis. Weil da haben sie mir, weiß nicht, da, ja, wie gesagt, Geldbeutel haben sie durchsucht, komplett. Ja, in den Rucksack haben sie reingeschaut und haben nix gefunden. Und ja, sogar in den Mund haben sie mir reingeschaut. Und ja, nach 10 Minuten sind sie dann wieder abgehaut. Und dann, was ich eigentlich eher schlimm find, ist, dass dann irgendwie nicht in der Lage sind, dass dann sagen vielleicht, ja, es tut uns leid oder irgendwas. Wir haben Sie, ja, falsch verdächtigt oder so. Das können die nicht. Das ist irgendwie ganz komisch und wenn sie Uniform anhaben, glaub ich, dann legen sie das Menschsein irgendwie ab. You smell worse than a broken John. Ja, das war einfach so mein kleines Erlebnis mit der Polizei, gell? Und jetzt fahren wir mal ein, da gehen wir da rein, hab ich gesagt. Oder schauen wir mal rein, weil ich das grad gesehen hab unterm Phone. Welcome to Dirt Ring Racing, das wird natürlich wieder ganz lustig. Ja, was muss ich denn machen? Durch die Ringe springen? Alter. Komm ich da durch? Ah, das ist aber exzellent da hinten. Jetzt müssen wir da oben drüber, oder wie? Ja, hat fast hingehaut. Und jetzt halt, wo? Da oben. Das haut doch gar nicht hin, oder? Hat hingehaut. So, pass auf, die nächste. Oh, da komm ich gar nicht mehr. Wie mach ich denn das? Bissel rabiater. Geht das? So, und jetzt? Moment einmal. Ach, da vorne ist noch eine zweite, oder wie? Sehe ich das richtig? Ja, da komm ich da bis zu vier. Nicht ganz, gell? Da muss ich vorsichtig fahren. Also, es ist so blöd mit der Kamera. Gut. Dann haben wir da rum. Nicht ganz. So, jetzt aber. So, pass auf. Schaffen wir vielleicht das noch? Jawohl. Dann hätten wir da wieder eine Sprungschanze. Moment. Muss ich mal umdrehen. Gut. hätte ma aa noch was. Da müsst ich do uffspringe. Hammer. Jetzt kannt ma vielleicht, Moment emol. Des do ummi. Un jetzt do ummi. Ja, des wird e bissel kompliziert do. Mache ma mol was anneres noch. E paar Sekunden hammer noch. Un jetzt do mol, oder wie? Moment emol. Ach, 25 Punkte, weiterer Rekordgewinn. Na ja gut, e bissel Geld hat's geben. Immerhin. Do is schun widder Polizist. Mag mi der aa durchsuche? Na, siehst des? Der is nix so lästig. So, wir wollten ummi nach Las Venturas. Des hammer uns e bissel aufhalten lassen. Aber es macht ja nix. Ich weiß gar net, wie viele Missionen kemmen denn noch? Keine Ahnung. Ich weiß noch, glaub ich, eine der letzten Missionen is auf jeden Fall, dass ma Tenpenny irgendwie, weiß net, erledigen oder irgendwie so. Des hab ich irgendwie noch im Hinterkopf. Jetzt san ma widder beim Hotel, oder? Net beim Hotel, beim, wie heißt denn des? Casino. Genau. Vielleicht sollt ma noch speichern do vorn, ha? War, glaub ich, gar net so verkehrt. Wer weiß, was do widder für Mission drin auf uns wart. Im Grunde kann do drin aa jede Mission auf uns warten, solang's net widder irgendwas mit Fliegen is. Weil mir klangt noch von der letzten, wo ma doch den Jet verfolgen müssen haben. So, do drin speichern ma.